Ko-an a-flyover mati pinpo. Monit atum chethan jo si. Oh. Indian, mungkin lo mungkin. Lahai bang mo Diphu Cancer Hospital ta checharlo jo. Arlengthe hem lo he, ne ke amen ke ne ningjejelo he. Arlo ta nangpaklangklelo, athe privacy alam do de. Ko-an ne years Diphu dodet ta ne chinine je dak latum la mane jo solar panel hoi do. La light hoi on lo jo la me hoi de. Ko-an a-flyover mati pinpo. Monit atum chethan jo si. Nai langlo jo. Diphu flyover. Diphu flyover pulo jo. Monit atum chethan jo ong si nai lang. Alai lang mesen. Ajo lang mesen pun. Ajo ke lang mesen. Kata. Lain. Ini ke dak pen ta jo stadium ke checharlo de. Jo. Oh, lake chengveklo. Lahenlo, it's a sign of Indian. Oh. Lahai ahormu le ave te India pu pelu ke ante. Lahai ahormu le ave te India. India pu tinte det po monit. Yes. Hapu an adam sedang buko. Yes. Hapu hala. Hapu an hala so. Dak pen dak he. Oh, lele lo lake. Oh, aber bang beauty bo. Kopi ya, aber? Beauty ho lake. Oh. Indian, mungkin lo mungkin lake. Lahai bang mo sofa chini sofa pene cholo dei ho. Sedang udah lo, ndak. Oh, lapu ke, lapu aber tovar avelo ma, doi buko. Lapu donai, service road son donai to. Doi bandi. Doi, doi, doi. Kok, chin yong ya, apa, apa ya? A view la me lo dei dak pen ke. Photocentric lo. One lapu dambomlo. Konat ma nai pot ni nanglang dambom. Ya, one dak an le lo dei. Lapen next ke location konat ma ke chinipo bo. Anuttin ta dei, dak an nangponpo non. Diphu Cancer Hospital ta checharlo jo. Na, dak ke la wiring hui seli bom, logai bom. Lake Diphu Cancer Hospital lo. Diphu Cancer Hospital pen lapu langlo pulote are, kopi pi building lo pu dei. Lake Council Colony lo. Council Colony arlo lo jo. Kimbomlo building hui. VIP Colony. Konang nak ne karjulong ateng pulote. Lapen lapu pen lapu langlo pulote lake jo. Arlengthe hem lo he, ne ke amen ke ne ningjejelo he. Arlo ta nangpaklangklelo, athe privacy alam do dei. Tame lapu market nangpaklangpo. Jo. Market lo. Jo. Market. Ke lapu pen lapu langlo pulote lake petrol pump lo. Indian Oil. Ya, Assam Oil bang lake. Assam bang. Assam Oil petrol pump lake. Ko-an ne years Diphu dodet ta ne chinine je dak latum la mane jo solar panel hui do po roof along. Pini non la flyover along anai jui si theklonglo jo. Lake pine lo jo. Semsonsing Ingti Park lo. Aphrang ne hajira chongdat dun adim lo jo. Park ke thetan dei, the-o park ke. Apon ado jo. Light alam lo jo. Dei, vintage ho ma. Lapen lake fishery lo. Fishery mane boating hoi ta doi pu nang nak dak ho. Mo nangjui longpo. Non mat ke open pelang bon atum. Dak park dolo, hala cancer hospital lo. Lake council colony lo. Lake kekim lok lo ke. Langme-opo. Lapu ke langme-olo setame la aphrang kachethangnei restaurant, cafeteria. Pwede jo non ke la game along ateng lo jo. Lale ekdom ter-o titi abandon pupu lason jat nang nak lo jo. Mane la light hoi on lo jo, langme-o de. The India flag. Hapu anta dolang ene ke jo damdelo anta hapu an ke. Mane construction anonsi suli voi lang mati de damdelo. A flyover ke langme-olo ene ke mane pu beautification tanglap na hedi. Ne langlo he. Muthe lason lapu light, lapu light kedo jat ke he. Ne non mati Guwahati. Lasi theklong cholang. Hojai along ta light ave bon, Hojai Lanka lapen Lumding la kethom adim, apini flyover along ta lapu street light bahai ke ave bon. Muthe dak bai dolo langme-olo jo. Ajo lote langme-opo, light pakar lapu mati de. Hapu anta dolang he, ene ke ding-o lang damdelo anta hapu ke mo opening arni ne paklangpo.